West Karbi Anglong District angkang Rongkhang Constituency keparlo Hongkram Chandra Teron arong amekar Nirmol Singnar pen Arti Teronpi atum asopi aklengsi Sangmet Singnarpi ingdeng 33 National Karate Championship 2025 kachepate along kethom anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi. Kedamtang Paipai niphai 17 pen 19 arni nini apharman Chhattisgarh, Jaipur along All India Karate Federation atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 33 National Karate Championship kachepate padoponlo. Laso along prekjam state pen kachepatedun dolo. Laso along Karbi Anglong District arlo pen tame bangkep atum chepatedunlo. Bangkep kachepatedun angbong pen Sangmet Singnarpi abang sitame chepatedunsi kethom anong-e chepalongdunlo. Bangso ahut kehaidun apot adon arap atum an tame aning arong chipiringtisi ahem an pali dam pen Karbi man kedo poho pen archo damsi aning pathedun thulo lapen ning arong chipiringti. Neli ha kecheng pen pan mathadam un-e, mane, nisomar ta apor komhek lang sitame la-an angdeng keledunji apot abang neli mathathe seta non abang nanglepidun rok apot neli ta ning arongpiklo. Pu kapathuvek abang, abangpi aphan ta chorolo, lapen api apo atum nangkabor-idun, adon rap atum nangbor-idun pen alang asomar aphan nangkachetoidun apot ning sampiklo. Lapen neli kepudamji abang ke, ili Karbi atum ke mane labangso khela ahin punon tame kachihung kompik lang. Lapen jasemet ke la karate labang ke isi a part of self defense. Mane methang kachiraikom aphan. Lasi kisu mo monit akai along ke kisung ke chipu thekthe. Bangso karchudam along kachetongdun KCS Rongkhang Havar Amei dihin rimbang Borsing Teron, saihem chunbang Chandra Sing Teron, karate thanbang Martin Ingti, Arjun Singnar, Rupali Singnarpi lapen kaprek kaprek adon arat atum chetongdun. Neli abang ke ning aronglo. Kos lapu sar atum vang pen lasonlo. Anke aphrangsi laphan la government school along padunlo, hadak la sar atum thanlo, amatsi government school along la RBC pu laso school alongsi latum thandamlo. Amatsi hadak pen pass, laso school angdeng pen pass det le he. Amat nanghem nangchethanlo lason son. Karate nangthan hadak lapen dunji ninghang pulote vangver tame pusi nangpu pujalo. Amat neli abang ke pulote dun nangji pangcheng tangdet ke pujalo he. Amatsi padunbom padunbomlo. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News.